Tăng glan dơ̆ng. Ră anai, anai. Anai jih mông yơh anai, lăk lai suang kơ tơ, kơdưt kơdat dơ̆ng hrup, hlô mơnơ̆ng tơlơi glô yơh anai. Anai. Jrah sa hlô mơnơ̆ng. Anai. Anai. Jrah sa hlô mơnơ̆ng yơh hă. Anai. Kơdat kơdưt, anih nŏk anai mơta. Či ngă ƀing anai, ñu mơak pran jua đeh anai. Čang a, ih laĭ kơdat kơdưt. Kơdat kơdưt mơ̆. Ruai anai jing ruai jăk. Ruai mơak. Ta tlao mơ̆n, ta hiam mơ̆n. Anai, hmâo tơlơi mơyun, ƀuh hmâo pran jua hăng kơdơ̆k. Ta hmâo pran jua, anai. Anai jĕ biă anai ƀuh arăng kơdưt kơdat biă. Mơ̆ng hrơi anai hmâo phŭn mơnga kha ñu hmâo pơboh. Tơdah ƀu hmâo pơboh, hiư̆m thâo kơdưt dơ̆ng. Anai jing mă phŭn pơdơ̆ng, mă tơpơ̆ng rŏ. Phŭn ñu mơnga kha ñu pơboh. Djơ̆ mơ̆ hă kơ hiăp. Ñu boh lĕ ñu đĭ kyar yơh, tơlơi hơdip ană mơnuih. Tơdah ñu ƀu boh, ƀu hmâo đĭ kyar ôh. Djơ̆ mơ̆n. Đây là cái màn các cô múa để lễ bế mạc thì thu hoạch được. Dạ. Dạ. What is the meaning of the touch dance? Hello everyone, my name is Zena E. I'm with the Montagnard Organization or Association in North Carolina, and we now have an office in Raleigh or the Triangle area, so we can help you. I recently helped someone with their green card and also their passport. So if you do need our services, just contact me in my email and my phone number, and we can help you in the Triangle area. And we also have our young ladies here doing a cultural dance to just preserve our culture in this new country that is very special to us. And then on August 10th, if anyone is interested, I'm planning to do a musical, traditional musical instruments class if anyone would like to participate, August 10th. Bơni ƀing čơđai suang hă, jing hmâo tơlơi pơdưh tơlơi juăt ană Đêga ƀing ta. Čang rơmang tơlơi pơdưh anai jing râo jih jang pran jua tha ayŏng adơi ană plơi tring amăng Việt Nam ta. Čang rơmang tơlơi anŭn, kâo ăt mơak anai, tơlơi pô hmư̆ ăt mơak kơ ñu mơ̆n tơlơi suang ană Jrai ƀai ƀing ta. Ƀuh mơmuai, hmâo pran jua čang suang, čang adoh mơ̆n. Jing pran jua blŏng mơngăt, bơni mơngăt, yă tơnah hia, yua kơ lŏn ala ƀu hmâo ôh, čang mơ̆. hmư̆ tĭm ñi, laih anŭn hmư̆ tơlơi adoh ană Jrai ƀing ta, Dega ƀing ta, jing hăng yom hloh ƀing ta. Laih anŭn ngă hning tơlơi hmư̆ tơlơi anŭn, jing anŭn yơh hmâo tơlơi pran anai. Čang mă hmâo phŭn na tha pơgop. Samơ̆ kơčang kơmang yơh tơlơi anŭn hơdip ană mơnuih ta, hiư̆m pă ană mơnuih. Hmâo sa pran jua, sa phŭn kơyâo, hmâo mơnă lŏm. Bơni kơ ayŏng adơi, hmâo tơlơi pơhmư̆. Anai leh bruă yơh ră anai. Anai, kơ jơ̆ng tăng ƀăng khen. Ƀăng khen hmâo leh. Anai, anai, ƀing Xin mời quý vị vừa nhận bằng, tức là nhận trách nhiệm với lại ủy ban, chúng ta cùng đứng đây để cam kết tuyên thệ, và đó là cái nghi lễ mà quý vị trong hội đồng lãnh đạo cần thực hiện ngày hôm nay trước khi chúng ta có chương trình văn nghệ đón Tết. Dạ, chúng tôi xin thành kính cam kết. Anai, jing bruă yơh anai. Tất cả cùng hướng lòng để cầu nguyện cho dân tộc, đất nước Tây Tạng, của quý đồng bào ở địa phương và tất cả những vị người Kinh, Môi Nhĩ và quý vị đồng bào các cái dân tộc bản địa ở Việt Nam cũng như các chức sắc tôn giáo ở Việt Nam suốt trong mấy chục năm qua đều bị đày ải, tù đày, bách hại và tàn hại dưới một cái chế độ độc tài toàn trị, độc ác của Cộng sản Việt Nam cũng như Trung Cộng. Chúng ta xin cầu nguyện cho tất cả những người đang bị bách hại. Nam mô A Di Đà Phật. Dạ, xin cảm ơn hòa thượng. Tất cả chúng ta đều đặt tay lên đây. Quý vị. Xin mời, chúng ta đặt tay ở trên cuốn Kinh Thánh và chúng ta tuyên thệ tất cả những chức vụ mà Chúa đã trao cho hoặc là ủy ban ủy nhiệm. Và chúng ta hứa với đồng bào của chúng ta ở đây là đồng bào 30 sắc dân bản địa và các hội đồng tôn giáo Á Châu, Hội đồng Tôn giáo Việt Nam, dân tộc Việt Nam và toàn thể nhân loại, và có sự chứng kiến của ba ngôi Đức Chúa Trời và cuốn Kinh Thánh này sẽ làm chứng. Và chúng tôi tuyên thệ sẽ làm hết sức mình để đem lại các cái giá trị tự do, công lý và hòa bình cho dân tộc Việt Nam và cho toàn thể nhân loại. Và chúng tôi đồng tuyên thệ. Và chúng ta cùng nói tiếng tuyên thệ. Tuyên thệ. Tuyên thệ. Amen. Leh leh bruă.